Heri, já, hvað segir þið, eru menn ekki bara vel gíraðir innan leik í kvöld? Jó, helviti vel gíraðir sko, góð stemningi kringur leikinn og ég held að sé frítt inni og mætir í blá hvítu hann, ég held að þetta verði hann fullu völlur og góð stemning sko. Já, þið byrjuð heima, myndirðu segja að það sé kostur? Að við byrjum heima? Já, spilið heima segi ég. Já, spilum heima. Já, er engin spurning. Engin spurning, við gengi okkar á tímbili hefur verið ekki kannski upp á marga fiska þetta jól, en það hefur alltaf verið þann góð stemning og mér finnst þess að áhorfendur mér ekki skilja nú stöðu mála, klubburinn er þurft að selja eins í janúar og við erum að vinna mjög mikið með, við erum að spila mjög mikið á ungum strákum sem að hafa að spila minna og en eru uppaldir á klubnum, þannig að áhorfendurnir styðja okkur alveg í gegnum þetta. Vestam náttúrulega var í úrvalsdeildinni í fyrra og vilja náttúrulega Ólmir komast þangað aftur, en hefur þú trúið að við getum haft betur? Já, algjörlega. Það hefur verið smá vesen á klubnum síðalli eitt og hálfa ár og svona kannski sá maður í hvað stendi, menn þeir voru að fá leikmenn inn sem að voru kannski með sem, eða þeir náttúrulega drógu saman seglin hvað launakostnað varðar og árangurinn hefur kannski verið eftir því og ráku þjálfarana á sín tíma sem að ég var aldrei hlynntur vonandi þau klúburna. Já, og gengi liðsins að vonandi höfum við bara rétt á kúnum aftur. Hérna, Kaldið náttúrulega, þeir voru svolítið tæpir á að komast í umspili náttúrulega eftir að kannski eftir lengjubikarinn að þess að halla út á fæti, voru það stressandi í lokum fyrir þeir? Þú sko, þú ert að hringja í kolvitlu svona mann, sko. Já, er það máli? Þú ert að hringja í kolvitlu svona mann, Kaldið. Jöfnlega það vandræðalegt. Það er svíkalega vandræðalegt. Það er alveg svakalega vandræðalegt. Já. Þú er að hringi romna til að fá þessar upplýsingar sko. Já, þetta er magnað maður. Það er að búin að eiga þetta síntalina í smá tíma. Þetta er ótrúlegt. Já. Þú bara hringdi í romna og hérna. Það ætlaði bara að kamma í geysa. Hérðu, þetta er alveg magnað. Ég er að byrja stillinu að rannsökur á þessu. Ekki máli. Hérðu, ok. Ég er þetta, ok. Já, það er blæst.